Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Cai Ngoprek. Kali ini saya akan mencoba memperbaiki atau memecahkan lagi suatu masalah pada kendaraan, yaitu unitnya mobil Corolla DX tahun 80 dengan mesinnya yaitu 4K, dimana kendaraan ini permasalahannya saat maju menggunakan gigi 1, gigi 2 ada suara ngorok seperti suara di bagian transmisi. Makanya saya sekarang langsung bongkar bagian transmisinya untuk kita periksa di mana itu penyebabnya. Suaranya itu seperti logam yang bergesek gitu. Tapi lebih kencang kalau waktu dipakai untuk tanjakan atau pas awal maju saat gigi 1, gigi 2, nah pas gigi 3 nggak ada suaranya gitu. Awalnya sempat curiga bunyi ini dari kopling, dari declarer, tapi setelah ditelusuri kayaknya nggak mungkin. Soalnya kalau bunyi dari declarer itu bunyi dari ketika mesin dinyalakan terus dalam posisi di tempat, ketika pedal kopling diinjak dan tidak diinjak itu pasti ada perbedaan suara bunyinya. Nah, ini tidak ada perubahan suara, tidak ada suara jika diam. Suara itu muncul ketika mulai masukkan gigi 1 normal, begitu maju langsung ada bunyi seperti ngong, seperti ada yang bergesek logam. Nah, makanya saya yakin pasti ini dari transmisi, kemungkinan sih dari bearing inner atau outer, ataupun bearing dari gigi gear counter gitu. Biar nggak kebanyakan bicara juga ya, kita sambil buka kita buktikan ya. Digoyang-goyang poros yang ini ternyata bearingnya masih bagus. Ternyata benar setelah saya cek ada gear yang goyang, yaitu pada bagian gear counter shaft. Bisa kita dengarkan suara kerusakannya. Makanya ini ada bekas gesekan terlihat tuh. Nah, itu gear yang lurus-lurus itu gigi mundur ya, yang bergesekan dengan counter gear itu. Kalau yang gear yang miring-miring yang sebelah kiri paling atas itu, nah itu gigi 1 bagian counter. Nah, saya cek pakai puller emang seret juga. Harusnya itu enggak seret. Sekarang kita bisa pahami juga kenapa bunyinya muncul di saat gigi 1 ataupun itu gigi 2. Ketika gigi 3, gigi 4 nggak ada bunyinya. Ya, karena gigi 1 dan gigi 2 itu bebannya berat, biasanya dipakai di tanjakan. Jadi ketika gear itu dikasih beban berat, maka gear itu akan dapat tekanan yang keras dan bergeser dari posisi asalnya, yang mengakibatkan
gesekan antara gigi mundur tadi dengan counter shaft bergesekan. Jika dibiarkan bisa berbahaya juga, bisa rontok itu gigi mundurnya. Kalau untuk Corolla DX, bearing counter shaft itu yang satu, yang sebelah kanan menggunakan bearing bambu. Kalau yang sebelah kiri atau yang dekat dengan gigi satu itu menggunakan bushing kuningan itu, bronze. Makanya kalau bronze itu kalau nggak kena oli pasti gampang aus. Ini setelah kita lepaskan gear counter shaftnya dan kita lihat kondisinya. Nah, kerusakannya ada pada bus kuningan ini. Oh, ternyata ini udah custom, udah dibuat ulang. Berarti emang penyebab sebelumnya juga udah pernah terjadi, dan mungkin ini bahannya kurang bagus dan terjadi lagi keausan ataupun pelumasannya yang kurang ini. Penyebab utamanya yaitu dari kebocoran oli yang dianggap sepele dan dibiarkan olinya berkurang sehingga ini tidak terlumasi dan terjadi aus. Dan ini pergantiannya setelah kita buat di tukang bubut dengan cara kerja yang lebih baik, yaitu dibuatkan jalur-jalur oli tuh yang bergaris-garis di dalam itu biar oli dapat melumasi dengan sempurna. Nah, ini memang ada dua, yang satu dipres ke dalam gear, nah yang satu bergerak. Nah, ini jadi yang bergerak itu nanti bos kuningan dengan bos kuningan, dengan di tengahnya yang ada jalur oli itu. Insya Allah dengan seperti ini bakalan awet, dan kita jangan sampai sepelekan itu kebocoran oli pada transmisi. Dan ini udah bagus ya, udah nggak goyang lagi karena emang dibawa dengan gear dan asnya waktu dibawa ke tukang bubut itu biar pas. Setelah kita pasang kembali pada transmisinya, nah kita cek, alhamdulillah bagus, tidak bergesek antara gear mundur dengan counter shaft. Nah, kita pasang seperti langkah-langkah sebelumnya tadi saat pada pembuka. Sekian dari saya dengan segala keterbatasan saya, semoga dapat membantu yang mengalami hal yang serupa. Dan terima kasih yang telah mendukung channel kami. Untuk kemajuan channel kami, saya pamit. Semoga bermanfaat, berkah. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.